De mano lau dari yo ko. Dak yo tibo-tibo no ada jam apa lagi ko? Awak memberi makan kambing alun le, tibo poji le. Tengok datang kok dan hantam. Lambek setiap cu. Talambek seketek. Ikon tak talambek seketek ndak nyek kojo namo ko do. Dari yo jam apa semua masuk kojo? Jam 1. Jam 1 tu kini lah jam apa? Jam 6. Jam 6. Itu nama seketek. Dan hantam sudah le kok. Pokoknya kini jago kode ko lelok mo dan pulang lo. Bayi makan itiok lo. Lah. Tapi gue sebentar lo ni ke menjemput anak sebentar izin lo. Minta izin dia le cilako lah jam apa? Yo terambek kojo minta izin lampang-lampang bukan ada citoro jago kode lelok mo. Iko ya suku bono dan ko haram. Bisa do bang nek Kalau camko ya. Talambek tawi kojo tapi barang pasti abi. Silakan ndak permasalahkan do. Galih saya nak. Tapi lihai lo manggalih apa? Yang lama dan abang sering manggalih. Apa trik tadi kau dek bisa abi barang sodonya kau? Trik. Tak ada dan jual biasa saja. Beli 1 gratis 5. Apa beli 1 gratis 5? Macam kau ya tiugi dan nak kau kantui Pencara kau tu. Tu tweet kau ada ni sok kau.